Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar tedwilt-nwen, lqahwa n Dda Qasi, lqahwa n talwit, gma-twen Racid akid-wen. Lewqat nessaram, lewqat i nettarra gar ifassen n Ṛebbi, neqqar-as i Sidi Ṛebbi, nettẓalla, neḍmeɛ d akkenni s leɛnaya-s, s ṛṛeḥma-s, s tezmert-is, ad nettubarek akken ma nella. S-nini i gma Sufyan, tanemmirt-ik ɣef tedwilt-agi. Ad ɛeddiɣ ɣer s atmaten ɛzizen, atmaten anida nettḥir ad d-yaweḍ lweqt ad necrek, ad nɣer akkenni ensemble awal Ṛebbi. Akken nennum deg ussan-agi, twalam ad nesqerdec ɣef tmezgida, akken nennum uqbel mkul tadwilt, neɣ di tazwara n tedwilt, nettmuddu-yas asawaḍ i Dda Muḥend akked Ɣilas ar Derbuka. Et donc, azul fell-awen, tanemmirt-nwen imi tettcarakem yid-neɣ akkagi, imi tettekkam yid-neɣ, tettekkam. Et atan usawaḍ ar ɣur-wen. Tanemmirt a Racid, azul fell-ak, azul fell-awen. Azul i wid i d-ttwalin akka imir-a si rebɛa tɣemmar n ddunit. Ccna ara d-nawi tura, qqareɣ-as ẓriɣ s wayes i yumneɣ. Amin. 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 Ẓriɣ s wayes i yumneɣ d agellid igelliden. Ẓriɣ lliɣ ddreɣ d netta i yeldin allen. Ẓriɣ s wayes i yumneɣ d agellid igelliden. Ẓriɣ lliɣ ddreɣ d netta i yeldin allen. Yessufeɣ-iyi-d si tkelwa, seg ifassen n wid i yurzen. Anda ddiɣ ur ugadeɣ, illa yid-i i dayem. Yessufeɣ-iyi-d si tkelwa, seg ifassen n wid i yurzen. Yemla-yi abrid n lehna, ur nesɛi isennanen. Ẓriɣ s wayes i yumneɣ, tafat-is ur txessi. Yefka-yi-tt mi meẓẓiyeɣ, fell-i tṣubb deg igenni. Ẓriɣ s wayes i yumneɣ, tafat-is ur txessi. Yefka-yi-tt mi meẓẓiyeɣ, fell-i tṣubb deg igenni. Xas akken ur ssineɣ, Lmasiḥ yextar-iyi. Yefrez ubrid-iw, ferzeɣ, yefrez win yeddan yid-i. Xas akken ur ssineɣ, Lmasiḥ yextar-iyi. Yefrez ubrid-iw, ferzeɣ, yefrez win yeddan yid-i. Ẓriɣ s wayes i yumneɣ, d agellid igelliden. Ẓriɣ lliɣ ddreɣ d netta i yeldin allen. Ẓriɣ s wayes i yumneɣ, d agellid igelliden. Ẓriɣ lliɣ ddreɣ d netta i yeldin allen. Yessufeɣ-iyi-d si tkelwa, seg ifassen n wid i yurzen. Anda ddiɣ ur ugadeɣ, illa yid-i i dayem. Yessufeɣ-iyi-d si tkelwa, seg ifassen n wid i yurzen. Yemla-yi abrid n lehna, ur nesɛi isennanen. Ẓriɣ s wayes i yumneɣ, s yis i d-yexleq kulci. Yeẓra d imednuben i nella, ula d yiwen ur yelhi. Ẓriɣ s wayes i yumneɣ, s yis i d-yexleq kulci. Yeẓra d imednuben i nella, ula d yiwen ur yelhi. D asfel i deg iruḥ fell-aɣ, yeḥya-d yuli s igenni. Yeɛfa-ɣ ddnubat-nneɣ, mi numen d mmi-s n Ṛebbi. D asfel i deg iruḥ fell-aɣ, yeḥya-d yuli s igenni. Yeɛfa-ɣ ddnubat-nneɣ, mi numen d mmi-s n Ṛebbi. Ẓriɣ s wayes i yumneɣ, d agellid igelliden. Ẓriɣ lliɣ ddreɣ d netta i yeldin allen. Ẓriɣ s wayes i yumneɣ, d agellid igelliden. Ẓriɣ lliɣ ddreɣ d netta i yeldin allen. Yessufeɣ-iyi-d si tkelwa, seg ifassen n wid i yurzen. Anda ddiɣ ur ur ugadeɣ, illa yid-i i dayem. Issufeɣ-iyi-d si tkelwa, seg ifassen n wid i yurzen. Imla-yi abrid n lehna, ur nesɛi isennanen. Ẓriɣ swayes i umneɣ, d win yellan yella wa ad yili. Ay yesseḥlay mi helkeɣ, mi ɣliɣ yesbedd-iyi. Ẓriɣ swayes i umneɣ, d win yellan yella wa ad yili. Yesseḥlay mi helkeɣ, mi ɣliɣ yesbedd-iyi. Yettubarek baba-tneɣ, baba-tneɣ yellan deg igenni. Yal amkan iɛuss fell-aɣ, anida nebɣu nili. Ay yettubarek baba-tneɣ, baba-tneɣ yellan deg igenni. Yal amkan iɛuss fell-aɣ, anida nebɣu nili. Ẓriɣ swayes i umneɣ, d agellid igelliden. Ẓriɣ lliɣ ddriɣ, d netta i yeldin allen. Ẓriɣ swayes i umneɣ, d agellid igelliden. Ẓriɣ lliɣ ddriɣ, d netta i yeldin allen. Yessufeɣ-iyi-d si tkelwa, seg ifassen n wid i yurzen. Anda ddiɣ ur ugadeɣ, illa yid-i i dayem. Yessufeɣ-iyi-d si tkelwa, seg ifassen n wid i yurzen. Anda ddiɣ ur ugadeɣ, illa yid-i i dayem. Amin. Amin. Tanemmirt, Dda Muḥend, tanemmirt Ɣilas. D Ameɣlal i yeldin allen, yis i numen, d netta kan i d-inudan fell-aɣ. Donc, c'est très touchant, ça m'a vraiment touché le chant-agi. Et donc, ass-a nwulef, amek i nennum aytmaten deg ussan-agi, neḥka-d ɣef tmezgidiwin, amek i nettɛic di tmezgida et tout. Illa nxeddem kra n leḥwayeǧ akken di tmezgida, illa wacu d-ncerrek, ass-a nebɣa ad d-nini, nebɣa ad d-ncerrek ayɣer akka, ayɣer ttilin watmaten, ttilint yessetmatin, ad yeṭṭef agiṭar, wayeḍ ad yeṭṭef darbuka, wayeḍ ad yecnu, wayeḍ ad yecḍeḥ. D acu i d lmeɛna yakk n wannect-agi deg wayen di tira iqedsen? Ma yella ad zwireɣ s Ibrahim. Ass-agi, ad smileɣ ciṭ lmizan n lweqt. Tanemmirt a Racid. Acu d-nesla, nesla-d awal ifazen, awal igerrzen. Imi s ccna-agi n Dda Muḥ, neḥsa-d belli ass-agi nesɛa agellid igelliden. Amin. D agellid igelliden, d netta ara ɣ-iḥassen yal ass. Ṣṣbeḥ mi ara d-nekker, iteddu-d yid-neɣ. Mi ara nruḥ ɣer lxedma, iteddu yid-neɣ. Mi ara nekcem ɣer uxxam, ad neṭṭes, illa yid-neɣ. Ayɣer bɣiɣ ad d-iniɣ illa yid-neɣ, illa yid-neɣ yal ass? Ilaq ula d nekkni ad nili yid-s yal ass. Je donne un exemple. Tikti mi ara nruḥ ɣer lxedma di tmura-agi anda ilaq ṭunubil i wakken ad truḥeḍ ɣer lxedma, xaṭer yebɛed. Yelha ad terreḍ ciṭ n ṛṛadyu i wakken ad twaliḍ acu iḍerrun di ddunit, voilà, lexbarat di ddunit, di temdint-ik, di taddart-ik. Yelha aussi, akken qqaren s trumit, limiter ce temps, i wakken ad s-nefk lweqt i bab n ddunit, i Ṛebbi. Amek ara s-nefk lweqt? Ad t-neḥmed deg ulawen-nneɣ, ad t-neḥmed s ṣṣut-nneɣ, ad t-neḥmed s ṣṣut, yeɛni, le silence mecṭuḥen, s tsusmi-nneɣ, neɣ ad nɛeggeḍ ar Sidi Ṛebbi. S leɛyaḍ, leɛyaḍ n lferḥ. Fact-agi, wagi meqqar leḥmada, leḥmada n Sidi Ṛebbi, yeɛni ad d-nas i wakken ad t-neɛbed seg wul yeṣfan, i wakken ad s-nini, s trumit qqaren-as une reconnaissance pleine, neɣ ad nesteɛref s Sidi Ṛebbi, nella ddaw-as meẓẓiyit. Tettili leḥmadi, gma Brahim, ttilint leḥmadi di tẓallit, c'est-à-dire ad ẓalleɣ, ad ḥemdeɣ Ṛebbi. Tout à fait. Mais nekkni nebɣa ad nkunṣuntri leḥmadi-agi s ccnawi, exactement. Amek, sous quelle base? Leḥmadi, bɣiɣ ad... Ayɣer d ccna nessexdam spécialement ccna? Axaṭer, llan wid i ɣ-d-yesteqsayen, kini ayɣer tessexdamem vraiment la musique et tout? Nekkini ad d-iniɣ, mebla ma muqleɣ tira iqedsen, axaṭer mi ara ḥemdeɣ Ṛebbi, ferḥeɣ. U lferḥ yettak-d ccna. D'accord. Ok. Llan widak yeqqaren ccna diri-t, ccna yettawi ar yir ubrid. Lameɛna mi ara cnuɣ, ḥemdeɣ Ṛebbi, mi ara cnuɣ, d awal igerrzen, ifazen, i wakken ad d-iniɣ i medden merra, Aql-i akked Ṛebbi-t n dayem. D'accord. Ṛebbi-t n lferḥ. Dayagini, yiwet tenqiḍt, di lɛahd aqdim, tella akken qqaren, la loi. Ilaq ad txedmeḍ asfel. Iseflawen. Iseflawen, iseflawen ɣef yal ddnub. Sidna Ɛisa yewweḍ-d, yenna-yak, nekkini d asfel i d-ijemɛen akk iseflawen. Lameɛna yella yiwen usfel i ḥemmleɣ, winna leḥmadi. Yettma mi ara nḥemd Ṛebbi, d asfel i nettak ar igenwan seg wul-nneɣ. Amin. Gma Lyas, kan ad nkemmel ɣef la musique, voilà, l'instrument musical. Aṭas balak i s-iqqaren, aṭas n wigad ur nessin ara acu l'église, ad s-inin ayen di l'église cennun. C'est ça. Balak deg umkan nniḍen ur cennun ara, yerna ayen di l'église sɛan la batterie, sɛan la guitare, sɛan la musique, ayagi mačči d l'église i t-id-yewwin di tazwara, mais il faut savoir que ma nuɣal ar lɛahd aqdim, ad naf déjà la louange-agi, neɣ awal-agi-nni n leḥmadi, n ccna, yuɣal-d 127 tikkal. Di lɛahd aqdim. Dans toute la Bible. Toute la Bible. Toute la Bible. D'accord. Mais ma nuɣal-d ar lɛahd aqdim, ad naf belli tikkelt tamezwarut i d-iban wawal-agi, iban-d dans Exode, chapitre 15, verset 1. Ẓer ma tzemreḍ umbeɛd ad t-id-ɣreḍ s teqbaylit, balak ad fehmen wiyaḍ, ad walin juste l'origine, umbeɛd, Exode, ad traduire direct. Donc, ad t-id-ɣreɣ Exode chapitre 15, verset 1 à 3. 15. Ixef amenzu, awus 3. Ok. Yenna-k, alors Moïse et les Israélites chantèrent ce cantique en l'honneur de l'Éternel. Alors, Musa akked wat Isṛayil cennun ccna-agi di lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, neɣ i lmend n Umeɣlal. Acu d-iqqar ccna-agi? Acu d-iqqar? Je chanterai en l'honneur de l'Éternel, car il a fait éclater sa gloire. Ad cnuɣ i lmend n Sidi Ṛebbi, axaṭer yesbeggen-d lɛaḍima-ines. Il a précipité le cheval et son cavalier dans la mer. Yesseḥṣel neɣ yesseɣreq aɛewdiw d win i t-irekben di lebḥer. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. Ameɣlal d tazmert-iw, d ssebba n leḥmadi-w. C'est lui qui m'a sauvé, il est mon Dieu, je le célébrerai. D netta i yi-d-iselken, d Ṛebbi-inu, ad t-cnuɣ. Il est le Dieu de mon père, je proclamerai sa grandeur. D Ameɣlal neɣ d Ṛebbi n baba, ad ḥkuɣ ɣef lɛaḍima-ines. Amen. Amen. Voilà. Ansi d-yekka wawal-agi? Eh ben, Sidna Musa i yeddmen icennu i Sidi Ṛebbi, mi ten-id-issufeɣ akkenni si tmurt n Maṣer. Ayen mi k-yenna le cavalier-nni yeɣlin, en fait, ugad-nni d Ferɛun i ten-id-itebɛen. Oui. Sidi Ṛebbi yesɣerq-iten deg waman. Mi i t-id-iffeɣ akken deg waman, acu yexdem Musa? Iddem, yecna i Sidi Ṛebbi, netta d wegdud. D asteɛṛef. Yesteɛṛef. Yebɣa ad yecnu i Sidi Ṛebbi. Ayagi mačči ḥaca Musa i t-ixedmen, llan wigad i t-ixedmen, yella Esdras ixdem-it, Ezekyas, Josaphat, voilà, lɛahd aqdim. Nekni, yella lemtel neɣ meqqren, nettaddam-it-id, aladɣa nnbi Dawed. Dawed. Neqqar daymen Dawed icennu s les instruments de tambourin, les harpes, les psaumes. Dɣa yella yiwen n psaume 22, 3, verset 3, yenna-yak, a Sidi Ṛebbi, tettidireḍ gar leḥmadi n wegdud-ik. Voilà. Mi ara nḥemmed Sidi Ṛebbi, nekni yellan d agdud-is, Ṛebbi yettɛeǧǧab-as lḥal. Amin. Nessefraḥ ul n Ṛebbi, nessefraḥ ul n Ṛebbi. Nessnecraḥ-it yid-neɣ. Nessnecraḥ-it yid-neɣ, ad d-uɣaleɣ s awal n Ibṛahim i k-yennan da, mi ara ferḥeɣ cennuɣ. Et c'est vrai. C'est vrai. Acḥal akka i cennun mi ara ferḥen? I nekni, Ibṛahim, s-qqareɣ, Sidna Dawed, yenna-yak, sinna, yakk isefra-nni i ixeddem Dawed, isefra-nni bac ad iḥmed Sidi Ṛebbi, yesseglu-yi-ten di tuɣac. Am tura, Dda Muḥend ma akka ɣ-d-icna akka ccna-yagi di tazwara yella d asefru. Asefru yesɛa lqafya, igerrez i tukli. Mbeɛd yewwi-yas-d lḥen, ucewwiq. Yerna-t-id sufella bac kan ad yeddukel. Axaṭer ma yeddukel usefru d lḥen, yettɣimi deg wul. Tout à fait. Ikeččem di lmux. Donc, annect-akini yezzuzun-aɣ, donc, yettawi-aɣ di leḥmadi n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yettɛeǧǧab-as lḥal akka. Sidi Ṛebbi, ma naf di tira iqedsen, awal n Sidi Ṛebbi yettak-aneɣ afud i wakken ad nessexdem les instruments. David ihedder-d ɣef la harpe, le tambourin, annect-agi ukli, bac akkenni ad d-fken ccnawi yelhan i Sidi Ṛebbi. La musique mačči d leḥram. Mačči d leḥram, non, non. Mačči d leḥram. Kan d-kemmleɣ, tefka yiwen lemtel, yella yiwen si tarwa n Adem, seg warraw, yeɛni si la descendance n Adem, isem-is Jubal. Jubal. Et vraiment, asmi t-ufiɣ, lmeɛna-ines, wagi yella di la Genèse, di Txelqit 4:21, il s'appelle Jubal. C'est-à-dire, si tarwa n Qayin, ma d-iniɣ si tarwa n Adem, si tarwa n Qayin, yettusemma ababat, lmeɛna-ines, ababat s kra n wid iḥemmden neɣ icennun s les instruments musicaux, à la harpe et du chalumeau. Oui, oui. Naf kan, yeɛni, d lḥaǧa yelhan, mačči d-qqareḍ d leḥram ad tɣenniḍ, cennu, tous les domaines ncennu. Ifrax cennun. Ifrax cennun, amin. Donc, tu vois, cennu, ad tafeḍ yiwen yefraḥ ad yecnu, tinat Elisabeth, Elishaba, akken neqqar s teqbaylit, c'est asmi teẓra, terfed s tadist et tout, asmi d-temlal Meryem, tenneqneq d leḥmadi, teḥmed Sidi Ṛebbi. Meryem tecna i Sidi Ṛebbi. Dawed yekkes, akken qqaren, abernus-nni n ugellid akkenni, yekcem di leḥmadi, yekcem deg winat, di ccna i Sidi Ṛebbi. Gma Brahim, lukan ad k-kemmleɣ asawaḍ ɣef, ad k-d-fkeɣ asteqsi ɣef unecraḥ akkagi, mais tceḍḥeḍ déjà di l'église. Est-ce que, enfin, di l'église, c'est-à-dire tceḍḥeḍ di leḥmadi akkagi, parce que tzemreḍ ad tceḍḥeḍ ula weḥd-k. Ccna, ceḍḥeɣ i Sidi Ṛebbi, ceḍḥeɣ i Sidi Ṛebbi. Ma ttruḥu, aɣ-d-ɛerḍen i tuddar ar tmeɣriwin. Oui. Ur d-qqaren ara leḥram ccḍeḥ, necḍeḥ. Necḍeḥ, ouais. Ayɣer necḍeḥ? Parce que nefreḥ. Nefreḥ i widak izewǧen, neɣ yal tameɣra. D lferḥ i ɣ-d-yettawin i wakken, même avec notre corps, s lǧetta-nneɣ, ad d-nesbeggen i wiyaḍ acḥal nefreḥ. Lferḥ-agi, axaṭer ayɣer ad k-ceḍḥeɣ i tmeɣra-inek? Ḥemmleɣ-k, d ayagi-nni. À l'occasion, le premier miracle i yexdem Lmasiḥ, anda i t-ixdem? Ad d-uɣaleɣ, di tmeɣra. Ouais. Ẓriɣ ma ikemmel awal. Non, non, c'est pas la même chose. D'accord. Le miracle leḥmadi. Le miracle leḥmadi. Ouais. Xaṭer Iɛebraniyen 13:15, iqqar-d leḥmadi d lfakya ara d-yeffɣen seg imi. Oui. Le miracle di Lecɣal 16, taṣeddart 25, il y a un miracle, lmuɛǧiza i d-yeffɣen si leḥmadi. Mi Bulus akked Silas en prison, lḥebs, cennun. Cennun. Cennun, cennun, ayɣer neqqar leḥmadi iḥemmel-it Sidi Ṛebbi? Cennun, yuɣal Ṛebbi iɛǧeb-as lḥal, yesla-d acu i yexdem Sidi Ṛebbi. Illi tiwwura, texdem-d am zenzla, zenzla di lḥebs. Tembawel liḥala, kulci yembawel, llint tewwura lḥebs. Ayɣer? Xaṭer Ṛebbi iqbel leḥmadi-nni yulin ar ɣur-s. Acu i yexdem Bulus akked Silas? Qqimen, aɛessas-nni yeffeɣ-it leɛqel. Acu akka yeḍran akka? Ini-as ur ttaggad, aql-aɣ dagi. Ur ffiɣen ara. Leḥmadi, donc, on va se concentrer juste sur ce miracle. Leḥmadi i yulin ar Sidi Ṛebbi. Imi neqqar-d, mazal ad d-nini, u mazal ad d-nini ar zdat, nekkni nufa-d Ṛebbi-t, mačči d aɛeẓẓug. D Ṛebbi-t yeddren i d-yettarran. Isell-d. Nufa-d Ṛebbi-t, d llufan ara isuɣen ar ɣur-s ad d-yerr tiɣri. D argaz, d tameṭṭut, d amɣar, teɣriḍ ur teɣriḍ ara, tesɛiḍ neɣ ur tesɛiḍ ara. Amin. Yettarra-d tiɣri, yettarra-d i medden merra. Ad d-uɣaleɣ, isem-is, Éphésiens, c'est Afasus 5, anda yeqqar-ak daɣen, s leḥmadi ara tkecmeḍ à la plénitude, di tacart n ṛṛuḥ. Di leḥmadi, mi ara nili di leḥmadi akkagi, le Saint-Esprit, Ṛṛuḥ Iqedsen, ad d-ikcem akken ilaq lḥal. Imi nekkni, yeɛni, d tamezgida n Ṛṛuḥ Iqedsen. Seg lliɣ theddrem-d ɣef lmusiqa, ɣef les instruments, le psaume 150 iqqar-d, ḥmed Sidi Ṛebbi deg uxxam-is. Ḥmed Sidi Ṛebbi ɣef tezmert-is. Ḥmed Sidi Ṛebbi ɣef wayen merra i yexdem yelhan. Ḥmed Sidi Ṛebbi ɣef temɣart-is. Ḥmed Sidi Ṛebbi, amek? C'est les instruments. Dans le psaume 150, il cite quelques instruments. C'est la trompette, d ajewwaq, la harpe. Ass-agi-nni neḥmed Sidi Ṛebbi s wacu? S la mandole, s dderbuka. Mais leḥmadi-agi, s lɛud, leḥmadi-agi ulint ar Sidi Ṛebbi. Leḥmadi-agi nekkni numen ulint ar Sidi Ṛebbi. Et voilà, donc, remercions vraiment le Seigneur. Amin. Ad t-neḥmed seg wul yal ass ṣṣbeḥ. D lemzeyya, ay Lyas, lukan, pour conclure. Pour conclure, bɣiɣ ad d-iniɣ belli même Nnbi Dawed di lweqt-nni-ines, il a constitué ce qu'on appelle des groupes de louanges. Oui. Ad naf Asaph et ses frères, ad naf Aggur aussi, Lemuel, Wigad-agi irkelli yesbedd-iten Nnbi Dawed i wakken-nni ad t-ɛawnen di leḥmadi n Sidi Ṛebbi. Donc, wigad-agi d tarbaɛt, sɛan irkelli les instruments-nsen. F wayagi di tmezgida nesɛa ula nekkni tijmaɛin. Tijmaɛin, tarbaɛt, wigad iḥemden Sidi Ṛebbi. Donc, c'est important parce que d wigad-nni qui vont conduire le peuple dans les chants d'adoration. Donc, di ccnawi n leḥmadi n Sidi Ṛebbi. Mačči d nutni ay icennun deg umkan n wiyaḍ. Voilà, c'est important de le dire, parce que balak lɛibad ttraǧun ad slen, mais d nutni a ɣ-yawin, ad welhen, ad welhen akkenni tarbaɛt n imasiḥiyen i yellan di tmezgida n Ṛebbi, i wakken-nni ajmiɛ, akken irkel nella, ad neḥmed Sidi Ṛebbi. Amin. Amin. Twalam, aytmaten, a tiyessetmatin, d akkenni leḥmadi, ttilint ccnawi di lweqt n leḥmadi, yiwen ad tafeḍ icennu s yimi, mais tezmer ad tafeḍ ula akken s-neqqar, teqqarem, zeɛma teqqarem ur nhedder ara, teqqarem aɛeggun. Aɛeggun. Ur ẓriɣ ara amek, agugam. Agugam. Voilà, yella wanda qqaren agugam, yella wanda. Donc, i winna amek ay yecnu, ad yecnu deg wul-is. Yezmer ad iwet lkef, ad iwali lɣaci ceṭṭḥen, ad yecḍeḥ. Xas ur isell ara i la rythmique-nni, ur isell ara i lmusiqa-nni, mais ad tafeḍ, nekkini walaɣ-ten, walaɣ d imdanen d igugamen, mais ul-is iḥuss i lferḥ-nni, u yernu ad twaliḍ ɣef wudem-is, mačči d lekdeb. C'est-à-dire d ṣṣeḥ, yekcem di lferḥ-nni, yekcem, u yernu ad tɣileḍ isell rythme-nni. C'est-à-dire amek yecṭeḥ, la rythmique-nni et tout, d lmusiqa n Leqbayel, di tmura-agi n lɣerba, yecḍeḥ i la rythmique-nni, wehmeɣ. Wehmeɣ. Mais akka, Rebbi yessewhamay, des fois, s wayen ixeddem. Ncennu di lferḥ, mais ncennu aussi di leḥris. Ncennu aussi di ṭṭiq. Ncennu aussi di lehlak. Ma nili nenṭer, neɛya, nettuqhar. Yenna-ak Dawed, ugellid Dawed, yenna-ak, ad nedheɣ s leḥmadi, ad ttuserrḥeɣ seg yiɛdawen. Di lweqt anida ad tnedheḍ s leḥmadi, ad tettuserrḥeḍ seg yiɛdawen. Nehḍer-d ɣef Paul akked Silas, mi ten-rran di lḥebs, yenna-ak, nniɣ-awen ferḥet. Si lḥebs, di lḥebs, di tlemmast n sslasel, di tlemmast anda kkaren di lḥebs, xaṭer lḥebs, leḥbus n zik, mačči am leḥbus-agi n tura. Xaṭer, ahat, ur ẓriɣ ara, mxalaf si tmurt ar tmurt, lameɛna ça va tura leḥbus n tura, parce que ttilint les commissions, les droits de l'homme, ttilint les inspections et tout, mais leḥbus n zik, d lɣar. D lɣar neɣ d ḥasul, d ayen iweɛren mliḥ, mliḥ. Ad tettraǧuḍ kan, ahat ad tettraǧuḍ kan melmi ad k-jelden, ad k-wten, neɣ ad k-nɣen, neɣ ad k-, ur teẓriḍ amek. Lameɛna netta di lweqt-nni, di lweqt n tugdi, axaṭer tacriḥt n wemdan tezmer ad tagad. Tezmer ad tagad, axaṭer ulac win, akken qqaren le Superman, ulac win i izemren i kulci, ur nettagad ara, d imdanen i nella, nezmer ad nagad, nezmer ad newḥec, nezmer ad naweḍ tamurt, ad nehlek, ad naweḍ tamurt. Lameɛna, ul ad yeṭṭef, ad yenneqnaq d leḥmadi, axaṭer liman n ṣṣeḥ, mačči d ma, c'est-à-dire ma tcakkeḍ, ad k-yini yiwen ur tumineḍ ara, xaṭi. Liman, xas tcukkeḍ, xas iwet-ik-id ccek, ad tserseḍ lettkal-ik di Sidi Ṛebbi, ad tneṭqeḍ s leḥmadi, ad tnedheḍ s leḥmadi, sslasel ad ɣlint, tiwwura n lḥebs ad ɣlint. Sidi Ṛebbi ad iɛeḍḍem isem-ines. Akka ula d keččini, akka ula d kemmini, a weltma. Win yellan tura akkagi di lweqt-agi ɣ-d-yeṭṭafar. Ahat di lferḥ i telliḍ, ad neddukel akked lferḥ-inek. Ad nefreḥ, Lmasiḥ yenna-k, ferḥet d wid iferḥen. Ad nefreḥ yid-k, ad nefreḥ yid-wen. Lameɛna ma thelkeḍ, ma tuḍneḍ, ma teḍyeq teswiɛt fell-ak, ad k-iniɣ ad neddukel akid-k. Lmasiḥ yenna-k, sferḥet wid iḥeznen. Ula d nekkni ad k-nini, freḥ di lewqat-agi. Agi taswiɛt-agi, bedd ɣef teswiɛt-agi, lameɛna xtir, ḥmed Ṛebbi. Nefka-d lemtel di tazwara, nenna-d Juzafat. Juzafat yella d aqeddac n Ṛebbi, yella d win yettawin agdud n Ṛebbi, ileḥḥu di ṭṭaɛa akked Sidi Ṛebbi. Lameɛna zzin-as-d yiɛdawen, ur yeẓri d acu ara yexdem, yerfed allen-is, ini-as: "A Sidi Ṛebbi, ur ẓriɣ ara d acu ara xedmeɣ, lameɛna xtareɣ ad lḥuɣ di leḥmadi." Yextar, yelḥa akked terbaɛt n leḥmadi. Teẓriḍ d acu i yeḍran yid-sen? Ur yennuɣ ara akked, d ccwal i yekkren gar yiɛdawen-is. Ameɣlal ur yessamas ara ifassen-is. Ameɣlal d imqeddes. Ma nɛeggeḍ ar ɣur-s s leḥmadi, tiwwura n leḥbus i ɣ-iṭṭfen ad ɣlint, ssnasel i i ɣ-iqeyden ad ɣlint. Taẓallit-iw d akkenni, yal imi ad yenṭeq s leḥmadi i Sidi Ṛebbi, i wakken ad yili uttuserreḥ seg iɛdawen. Ar tedwilt ad d-iteddun, ad s-nefk asawaḍ i gma-tneɣ Nunur, di lweqt n leḥmadi daɣenni, azul fell-awen. Saḥit a gma Racid, azul fell-awen, azul i widak i ɣ-d-ittwalin. Alors, ilha ad nettḥemmid Sidi Ṛebbi. Deg asmi ttḥemmideɣ Sidi Ṛebbi, tudert-iw tbeddel, i ttɛiceɣ di talwit. Ccna-yi qqareɣ-as, ɣef Yasuɛ ttɣenniɣ. Amin. Anda bɣiɣ ruḥeɣ. F Yasuɛ ttɣenniɣ, ay anda i bɣiɣ ruḥeɣ, isem-is ad t-awiɣ, tamurt anda kecmeɣ. F Yasuɛ ttɣenniɣ, ay anda i bɣiɣ ruḥeɣ, isem-is ad t-awiɣ, tamurt anda kecmeɣ. Yasuɛ ttɣenniɣ, yak d aḥnin n leǧnas. Yasuɛ ttɣenniɣ, yak d aḥnin n leǧnas. Zik-nni maca lliɣ, d Yasuɛ i yi-ibeddlen, yerra-d iẓri-w yettwali, wayen akk fell-i yeffren. Zik-nni maca lliɣ, d Yasuɛ i yi-ibeddlen, yerra-d iẓri-w yettwali, wayen akk fell-i yeffren, yerra-d iẓri-w yettwali. D wayen akk fell-i yeffren, iẓri-w yettwali. D wayen akk fell-i yeffren. F Yasuɛ ttɣenniɣ, ay anda i bɣiɣ ruḥeɣ, isem-is ad t-awiɣ, tamurt anda kecmeɣ. F Yasuɛ ttɣenniɣ, ay anda i bɣiɣ ruḥeɣ, isem-is ad t-awiɣ, tamurt anda kecmeɣ. F Yasuɛ ttɣenniɣ, yak d aḥnin n leǧnas. Yasuɛ ttɣenniɣ, yak d aḥnin n leǧnas. Ass amenzu i t-ssneɣ, yekcem deg wul-iw qebleɣ-t. Ass amenzu i t-ssneɣ, yekcem deg wul-iw qebleɣ-t. Leḥzen-nni i d-werteɣ, s yes yeffeɣ ferḥeɣ. Ass amenzu i t-ssneɣ, yekcem deg wul-iw qebleɣ-t. Leḥzen-nni i d-werteɣ, yeffeɣ s yes ferḥeɣ. Leḥzen-nni i d-werteɣ, s yes yeffeɣ ferḥeɣ. Leḥzen-nni i d-werteɣ, s yes yeffeɣ ferḥeɣ. F Yasuɛ ttɣenniɣ, ay anda i bɣiɣ ruḥeɣ, isem-is ad t-awiɣ, tamurt anda kecmeɣ. Yasuɛ ttɣenniɣ, yak d aḥnin n leǧnas. Yasuɛ ttɣenniɣ, yak d aḥnin n leǧnas. Ḥess-d ɣur-i ay amdan, keččini i yeṛwan lemḥan, i yettnadin ɣef tafat, Yasuɛ kan i d tifrat. Ḥess-d ɣur-i ay amdan, keččini i yeṛwan lemḥan, i yettnadin ɣef tafat, Yasuɛ kan i d tifrat. I kečč yeṛwan lemḥan, d Yasuɛ kan i d tifrat. Keččini i yeṛwan lemḥan, d Yasuɛ kan i d tifrat. Yasuɛ ttɣenniɣ, ay anda i bɣiɣ ruḥeɣ, isem-is ad t-awiɣ, tamurt anda kecmeɣ. Yasuɛ ttɣenniɣ, ay anda i bɣiɣ ruḥeɣ, isem-is ad t-awiɣ, tamurt anda kecmeɣ. Yasuɛ ttɣenniɣ, netta kan i d aḥnin n leǧnas. Yasuɛ ttɣenniɣ, ay yak d aḥnin n leǧnas.